ศิลปะนะคะไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่การวาดรูปอย่างเดียวหรือการระบายสีอย่างเดียวแต่หมายถึงศิลปะในทุกๆแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นการเรียนดนตรีหรือการรำไทยหรือการฟันดาบทุกอย่างคือศิลปะหมดเลยนะคะแต่นักเรียนของเราได้มีการทำสมาธิมากพอที่จะทำให้ไม่ตื่นเต้นเวลาแสดงออกหรือว่ามีการทำสมาธิมากพอที่จะรำเรียงความคิดและจำท่าเต้นได้จำวิธีการเล่นเปียโนในการแสดงได้เพราะฉะนั้นพอเราฝึกสมาธิมาในระดับหนึ่งแล้วมาถ่ายทอดออกสู่งานศิลปะต่างๆจะทำให้เขามีสติมากและทำให้เขาดูเป็นศิลปินที่มีความน่ารัก In dance, I have to be mindful of what the next move I'm going to do and if I'm going to get it right. And I get really stressed over, am I going to do it right? Will I make mistakes? And I think mindfulness helps me to calm down and just perceive things in a different way. If I'm stressed, that's just because how I perceive how I feel. And if I just pretend not everything is fine and I won't be stressed or anxious. Before, I used to be I had a very huge stage fright, and I get very scared over going on stage and performing to other people. When I was in my old school before, I used to do musicals and pantomimes and things like that, and I have to be on stage and dance and talk scripts and stuff. They were really hard for me because I get really nervous and my hand starts shaking or my palms start sweating a lot. And I think that mindfulness helped me overcome that fear when I came to the school. And when I did Cinderella, I felt no stage fright and I felt really confident about myself. And I think that helped me a lot. And I just pretend they don't exist and they're just here to watch. They're gonna judge every single person on stage since there's about 30 people. So I just pretend, just be me, be confident, and I think that helped me a lot with my stage fright and how I felt nervous. My techniques, I usually practice mindfulness before going on stage, so I wouldn't feel as nervous. I just listen to very R&B music and just sit there and just calm down, close my eyes and just breathe and it just really helps me calm down. My heart starts pounding, but when I breathe slowly and just practice mindfulness, they just calm down and I just feel fine and it feels great. น้องๆได้ถูกฝึกมาให้มีความสงบค่ะผ่านการนั่งสมาธิโดยการจับลมหายใจก็ดีเดินสมาธิก็ดีนอนสมาธิก็ดีทีนี้พอน้องๆมีความสุขใช่ไหมคะก็ไม่คิดมากแล้วก็ไม่ตัดสินตัวเองไม่คิดมากว่าเราจะเต้นดีหรือไม่ดีคนจะชอบเราไหมหรือเราจะพลาดหรือเปล่าความคิดลบแบบนี้จะไม่ค่อยมีอยู่ในหัวสมองของนักแสดงในโรงเรียนเราทีนี้พอแสดงออกมาก็แสดงด้วยจิตใจที่มีความสุขและความสุขนี้ก็ถ่ายทอดไปยังคนดูค่ะที่สัมผัสได้เพราะฉะนั้นเวลาใครเข้าใจหลักธรรมจริงๆแล้วจะค้นพบความสุขในแบบที่ทุกท่านเห็นน้องๆเขาแสดงในคลิปแบบนี้ละค่ะก็ในตัวนักเรียนทุกคนมีความแตกต่างเสมอนะคะทุกคนจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ทางโรงเรียนต้องมีวิธีในการให้เด็กๆค้นพบตัวตนของตัวเองว่าเขาชอบอะไรและเขาอยากจะเก่งทางด้านไหนค่ะเวลาที่น้องๆเขาค้นพบว่าเขาชอบอะไรเขามักจะทำออกมาได้ดีอย่างน้องที่ชื่อว่าจาน่าเขาชอบเขียนหนังสือใช่ไหมคะเวลาเขาเขียนเขาจะมีสมาธิที่นิ่งซึ่งอินสปายมาจากการฟังเพลงก่อนแล้วพออารมณ์ดีเขาก็จะคิดคำที่สละสลวยออกมา And I think that using mindfulness does have a lot of introspection, which is very key in being able to write and to use your focus in being able to pick out the best words and because you want to produce the best writing you can that is fit to your standards, which requires having to use patience and use focus to be able to
have perfect diction and syntax and use your grammar wisely. And I think that mindfulness really does have a key aspect in that. สมาธิก็ที่เราทุกส่วนใหญ่รู้การนั่งสมาธิในภาษาอังกฤษเรียกว่า mindfulness วัตถุประสงค์ก็เป็น passive และ subjective kind of meditation เราปล่อยจิตใจปล่อยจิตใจอยู่กับปัจจุบันให้มีสติให้มีสมาธิห้ามคิดวิปัสสนาซึ่งสิ่งที่ต้องทำกับสมาธิเป็น active แล้วก็ objective kind of meditation ในวิปัสสนาเราต้องคิดเราต้องพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพิจารณาก่อนคำว่าพิจารณาเราต้องคิดแต่เราปล่อยจิตใจเราให้วางเราก็จะไม่เข้าใจอะไรการวิปัสสนาฝึกเพื่อจิตใจเราเข้าใจอะไรเข้าใจความจริง Being in the present moment and really understanding yourself before expressing that towards other people. And I think that using mindfulness to be able to understand my emotions properly and be in present time without having too much of a rushing feeling can very much help me be able to understand what I really feel and then be able to turn that into a piece of writing that can be expressive of my creative abilities. And when I do write, I do love to write about mindfulness related topics like love and gratitude and kindness, which I think helps me express those feelings in an even higher degree than if I were to just express that blatantly. And I think that using mindfulness and using the writing that mindfulness provides, I think I'm able to express those feelings in the best way possible without being too abrasive. And I think that's why mindfulness is such a key part of my creative process, and I think that it's very helpful in all cases.